Igari tukule Jumatatu noyo mito Brighton Makori igoni gonko mubwatera seri tukule rero mbeke ko ningo tema senko nyara egere nyara ko bakingo kora egasi asobwe kirano igobono to boisa gosuka ikaranso iki una butambe na bogo to bwate gwetera semitandao yaito ya Facebook na otole buna Ndizi TV News na boigo YouTube na otole live galia Ndizi TV News na kero bwato kubolia kwao ocha kubolia mwashimiwe kire ase studio na bogo korabo gwetera namba yesimi ejuere ase TV yao ende na bogo tweet at Ndizi TV News korobono iga mpaka chiko chokoraga chinse soto chabano mambia no tole no mwashimiwa iga ase studio egera chiko sanga naintwe ekerobono abeire a candidate bene agocha batotebye ngankia makieke na ndina keiwete kerale candidate abwate ticket ya yaso mubuko kawanjana babonye tuorokia oserende aenekie ngana ki aiwete igo karibu sana ekeroto gocha kumurubulio asenjera yobo kirano karibu sana mweshimiwa mbiamono asogeka ase studio gotakora chingaki ni gonta getana baranyoro muligiri narali okora sentunde ya entangani abagani mbaroro bale no isko yechinze bachire sengenchene ngaki yechikura bono bakorora se entunde entangani asigeta seni Ndizi TV nintagetora akora brief introduction egero mwanchu muligiri anyare kumanyanga ningo tole ase studio ekarato chiko chake nkwana eye maseye mukaribu mbiamono ile italiane James Kenani nkorokwa gonko chikura korwa Nyaribari Chache ase kiama kia ODM. History mbwate nentambe na kolera asia asange na bono ndo chenga ngaki aikire mwen bwenereto kolera ba Nyaribari gasi na ndwitera wonkolera aba minto gusiyengima na Kenya ngima. Na chage tumno mwalimu nka bomo principal nkalonga yanda nkabemo assistant director of education ase Kanyengima nkama kuronga soyebengi na someta economics ono bengi kangira kolega asebengi ngarita kurebengi kama kobe chairman ya Kenya Pipeline class A parastatal ngachaka siasa. Okay. Bia kigimaigo manchu muligeri gotore na Honorable James Kenani okubulige chikura korwa se bunge ya Kitutu gose Nyaribari Chache no akoligi korwa Nyaribari umete yarengene nenga kiri ya kare ekero yarenge constituency emo egachakobaganwa egachakoba Nyaribari Masaba amana Nyaribari Chache asibona abantu ubwata abantu gwetania 1100 population na balia baki chikura ngagerete bunge yo igebwata baki chikura bale registered angegwetane chirwe 50 igo nabantu bao kigima na ndigwete no mwashimi wasomete oranya liko baga okora mabaga yemirimo ao asense ya Kenya yani onyade ko baga kurwa obokorari gotakora chingaki timanyeti nabokwari gotokorera ni ototebye family yao kero kende. Yes. Na umbwate abaswati babiri abana baswati babiri. Okay. Na babiri babiri ase babiri umwana nawe ataba yeba nanje nimbwata abana abana bane yona andumoga balance biyabo nawo tolego numugino nera nakolete ga CBNG National Bank ya koleta Kenya Commercial Bank naona retired kuru wana nawo tolenka okay nakabia sara kidogo toko na okora toroche nga kiaikire tuwene ta okora igenta se community ito. Okay. Ana ende inte ki otora nyara ko yakora akatwanya ndi chinguru. Okay. Na gekara to ko boli chikura. Era nambu at city. Okay, biasa. Ekekara to ko boli chikura nuko twara chinguru. Chinguru gete chiragere tubakorere mirimo. Kuna bono na wate bana nyuru na maine na nyuru wake. Ipare kuruke umbugo cyane ci pothole cyoka ono mukona kobogerera n'ikigari yende cyane ando tene na pigo de gari ansemega ekere nene ya ete gusinete to kumitinga inkige kogera gusiga tugocha twanyori binte kabiri entege ntonkora gusendo chekemo aba usindiro gukwana neliugirimo onye ndi tubwate omo bwitu zo gukwana neliugirimo anga gukore tuli bintu na abange tole n'ekikora chito nje tanti
a million Ewana. lakini wana konyora kero yoteri gucha ndulgo stira na buya ige buenerete Kero monda ko musako yes bwai. yes kero monda ka musako bwai buna gwate bire baba Okay. igo to buenerete to cham to ro se agenda ye to na ba gustinereri na ndingi taliki tutagete ku Kenya ikiagera gusiye chibesa chikorone chinyinge chebango Okay. maete chibengi chionsi Kenya ange chionsi pi Kenya igo chibwate chi branch ga gusi ye kworokerelinga chibesa nchera gusi naenda onye chibesa chiri chinyinge ga gusi ebango ne nyinge gusi gwakana no na sit no gwate imeli bioka ndobwate chai ikawanja ira nansi ndobwata mabere you know ndobwati amatinda woro Tumate binte binge ndobwata matoke naende ayo amanyire lakini okonyoranga uchumi yetu tero biri borongeiga turatebe nga murimi nakore gasi anyore yake aisaine ntubwate misie nyasaye gato seseneti lakini kero muntu gakwiranira boka nturi gochamo mukwana neriogeli tukwana abande tukwana neriogeli mbia manongo ikaturabunga ekero county ya Kisii no Nyaribari Chache bimeri nyasaye nato seseneti merubiri kiora kore egero gokonya abantu nabo kurende ebirogo nebinge bire ase ense ya Kenya gusino nyana ase county yetu ya Kisii kurende ukaranga inchebuna mheshimiwa James Kenani na isane irenda atenenera abantu ba Nyaribari Chache aseki Nyaribari Chache yoka nkyo daro chire turi kirogo kende kingao no nyeno bo governor nyeno bo senator kulendo karanga yaya tigambo uri kirogo kyo bo bunge ayono wanta imacho gisino nchino mu macho ge tiga onongo taiba obo mayene kabisa macho gemba ikine this coincidence italian to toros sinjena itu kwana eki okwambuli anje tigango tabiga abantu mbale bache kuruma choke bagante bintu tagito uri ubu governor ngo abuli inaba manya oyo mawonte nganche nguru kunga ebunda na abande na kikole kurukwe ngaye nabo ngorukugo bas ina kimwanchora ingikiara mwanchora ngali wakolete mirimo na chai ntwaro chuna kwa kolegasi na maene Nyaribari Chache njabete namba 2 asa Namagenderero a CDF igo tukaranga no isaine barakorera gusiye mirimo ngate balende teganji korabuli kurunka eko na chikubuli kurunka agante byaya euteta tokorera mirimo uli ujumbe hono lindenga nkabwatu na bante beti imbaro chinga na bondanyale na maena bondara abondanyale ikera muna bono tinte ntia mangana tennis se Kenya ngima I'm the president of the tennis federation igonga okuboli wa kwaba na inchi nabamenyi ba Nyaribari Chache ekabenga na kikerengeke ne kya gusuguma gusina he kwa bwato mu musukurume yao nayo montonyene asenjo tayari na roche nga mangana tali okorubia chipara chitu ne chimbe nchiri gweteka na mache abantu baito bakunywa tali clean na nyane chipipe chiri amaite litokonywa ruru 1963 ndo atebetigo nga by the year 2000 mwaka 2000 yotora nyora machare pipe tu cha nyumba gente kingera ikira paka bona igonye na nduma eta maroira mange igawetera amache 30% ya maroire na bagutangwa ekorobwata amache maya kunyugo clean drinking water exactly one gintu bune kiokere very simple kwa ekora lakini onyoranga ntuliko ekora via paka amache aruga gucha agenda paka rongo tali ngambo gago chirongo lakini ndageta baligo araya nyuga amekorwa agenda mahate wana mbiya mana soko koru observation ningi ya buno morai lakini rende tali bono nae wacha kuburai
kwambalire ngwashakirito mwalimu kwabere principals kwabere chairman usumunyakero gobwe board of directors kimbegia Kenya Pipeline company kwabere president gongo mwanchi mulire nkaranse ne president ye amangana tennis federation aiga Kenya influence ki gosenki wakorere chi position y'ikiguca wocha nayo na kinga ngokonyora abantu bawo nonye turaba tora chinguru kiri kamili kiganire egaro ikirania magenderero kuno ane kronalingi mwalimu na takirita kisi school na ngosomi economics ogosomi na someti abana onde tana kuwa ere ikina korete mbu ata abana 33 kirasi 32 bakanyora chi principal bakaende university was na no yonde tagweti ganyore te pass Mate raisi. Witi kirasi kigima. Abana bagenda university. Pass. Na chitirenda kanabe principal. Bakangira nduru. Abana nkurusi abana gusiyengima. Na babekaro. Ase bali naso miri abana mbabo justice. Chief justice. Maraga oyoti mukire. Onye Robert Monda okoboli obo deputy governor. Magaru Mingo okoboli obo senator. Una abanafunzi. Yes, those are all my kids. Each product chao. Na bange wale I was already giving back to society. Na bande na so metia bande mbale bachire chi university ya United States America bagari chi professor ro bagosomye. Igoro na give the community much I can. Ekona lenge wengi na bana ligetie inga wikandikia abagusi na barumbalete bali kwaro bali kiraro lakini ekona so Kenya Pipeline eliro na nabo ate ekrono mo chairman ebengi na tenete na nko report the CEO monene bwebengi na ligaligeta bantu bagusi no ligetiga bantu yes lakini ekona ika Kenya Pipeline ndo munyakerogo ryo nkara ya yonkolika gusiengima okay ka make sure ngana ali giri abantu kurugusi abandi kuru South Mugirango North Mugirango baro wabona bakolega asi asingi juna lengo yes igona ongendrete now bono I've retired mwako yuno eteteiga abana mbarangiri ku university nkanyora abana 30 Nyaribari Chache bashindu kogenda university asenge ncho abayibuli batabwati besa ngo abuli mwalenge gusabalende CDF bagantebya ntumanje CDF ne kurugwa okay igo to wuchiko woligwa igo to tuabeka chiform cheito ntoliko hegwa igo na rusi chibesa cyano mubuko nga sponsor abana 30 baka university balebona okay ni mbwata malieta onye aswa gosoma abana abuna bakurukwa lakini abanyali bali abange ikyara ninka bache okay igo ko arate miro so CDF kinegento ina kona kolete gasia unima nyitu na linkurugwa igo wichulia form kolengana una utakabu abuli gusonda bwabuli entakana kabisa nero konyora chinyingi abande bamanyi kumubwati lakini ekero chiro igo nyugwete igo chikoena no matukaya kisirisiri nsa nseyemesa ya Dio bagaba ko beka malieta ali noteboard bona nakabekire Siasa Chache cha Nyaribari Chache ekinyinga sana nanyorete cyali milioni 28 28 million yes 28 million twanyora ekina kitoyire ekigokora abana inchi bantebire ko twali kubabuli kego ika CDF bachakira linsa se aba assistant chiefs yacha se chief yacha se DO byamani wocha CDF Unire project abana inchi batagite twamakuru to yaligiri kibasa ndwali ngo bate bikorugoro ngechi project mwakora nechiga ekera na wamanyete okugani kwabo koruki so ebintu bisa okorwa babwati amachika ali araroro obusawa mbove
kero muntu nanyore igitari kiaye lakini one konye woko ire bintu bugika kwa abasani bao aba moyo munante betinga nanyore tuyibwate cheki ya single 65 ere naende oyunkol nalikire meremo oyolenge kumana no mwaka gete ono tinkoma wasama na ngokore kanali lakini abasongo gota balenga ase iliokirire iwo muriro noro so obo sawa mbuli kokolekana muna njendoche onye ndi kokolekana angaba kubike notes board gali balika twamanya chibeza chichete naende kichikoleta lakini ono ndikomanya ngoika tora bonte binga yune challenge rase chi constituency yange chonsi tali no Nyaribari Chache uka chonsi pi okonyoranga transparency teyo ngochoronte inga ayekero raso abisi ekora nimetero no kwegena nga goikano so abisi inkiora chegokora eliona kinga usawa eyogoteba yanyare ko bakigwikirana ase abantu bali bakuruchia mate chintaka waganitie chipasali chiga mono kigima kurinde na inde ntwateba kwa beire president ya tennis federation senseito ya Kenya Nyaribari Chache tidaro seno nyine gosolie yuneroro nande tumedinga kwa beire president for how long wasaviri ororo no chigontebia arontebinga ngaki kwa ye promoter no nye kisi county ngima jwekerole president wika no takigete likegende seino nande mona geso eno nyumba bono Nyaribari Chache na seino kisi county ine libageri dia obo president yotenerete egosoli Kenya kwa li promoter gochaga yes and no no because yaya asengencho ntara igubulimo ngobeke ebigwanda bya public abantu baratumie woje kuwoli atabigandiyo nabona njalinge Kisi Sports Club nje champion ikana ngo somiga Kisi mbaka bikiri italiana ali lakini naite tonka nyore body ya nkoro kia abantu bagwineti mba bikira nsemo babikire body yo nsemo yagatango yo gweto mwaka gete noyo ebigwanda biria ensemo igaba kagenda bakagache nyumba abantu bakorara motukaye ntunyuru teach sport now boliri nimbwate chairman utenerete Nyanza umenyete Kisumu na mutoma wocha gusiga akaenda kabuli kanu tunga bakamotebya mba ngoto abare amabaga ngoto abari bi asitora taraga chibigwanda ebyo na Kisi school na kagenda kabuli ya National Polytechnic na roanchire ngoto abari asoko bike bigwanda ebyo abana bake now ase Kenya ngima no na Africa biyata wakora umwana ule miaka 15 ebere muna watu wacha gitu mwaka uyu igagenda Australia aga kana bantu abanene bali bari ranked bali bari iguru kali ligi nene mwana uyu agatwanga abantu agaika asegete ensengi mabagatanga so mwana uyu ngan kolere buya okolere history migo na otraba kongura itubwato no buya tuigwanaine nubura yubuo ego tubwata abasubati batanomo abagaka batanomo twensi tolikum na babere igo usawa uruchi usawa nkobera asende gender rule nabonyerindete kera naye nanyore ngaba basubati ba kolega asubya sana gwetania abagaka asenge nje ntumayeta mangana mangi andokonyora nabango abange bole na mayane mbe ba kolega asi no mwana no muisike oyo beka Kenya se map yense naru na chitaga kana France bono mutinyo ogocha ko endale bongereza ugaka Wimbledon so federation yane yokora na beli kire buyanga mwaka 2016 nintu alinge federation ingi ya Kenya ngima igo ndichi ekerongo kolega asi no science na seneti igasi yona wonko ekora so boene paka wande watenga ligeli tennis Kenya gokora na inmo korebo wono ntagete baligeli ekinyari bari gokora mbeta ya Nyaribari
na abandu barorera ro e constituency ya Nyaribari wiketangane onya na abete namba 2 Peter Kennedy ombuyetiria era akaba number 1 uli ukara na buga buli president Justine obujumbe nkobolia bantu mbara I don't think abantu bang understand it osinje ntali mtamete kwa oni lakini gasira ni maitokora so ninta etowe to amerani antorwa mbe nge motisha abantu bonse tubwatera ne gusiye itimukirire igoro tikina kinda akorera mwanya bantu alafu naendelende talire ngatumanyite kweonia no manyite kweonia na kikiagerire gwachire Ndizi TV no mambia kweonirie na ndogendete kweonia goika chinsi sotu chabona mambia chine chinsa chintambe manyoranga kweonirie ande omweshimiwa ni manyite kerole president no bugata abasani abokonyara goikeria rindi no nyama ngana y'umupira wose football teri ensema yao ayoteneta mangana tennis kangare ndi no bugata abasani kwasabire osire chigosori at large ono buna Kisi County abasa embarororo bawa ku mupira bw'amaguru basa embaro bawa ku mupira basketball yani chigosori kwa jumla tumanye tinga kwa nyorire abasani ga gosinore no murobiri bokuri abasani otumekekero gokiao egero osira basa abangi babwate chitalanta aiga se county ya Kisi ekero Nyaribari Chache aba kwa mboli boli ya sana sana history ya nentamba sport ekero na jitendu ona jitenga rosi timu ya football ngateba uika litanga ni otor to kuraba bua form 4 kera yite form 4 uto kuraba bua form 4 to kuraba bua form 4 ni goto batangana ko twa na bua form 4 ono gatebya ono mupira wa maguru ne yaba mure ya lingi lakini nimbacha bakarosi girls school na kurukunduru akaro to aba bua kabiso mupira na lindu siri onkayo head office ya education now lina buli chikura 2017 na buleti ena begeta ga kombe kyane ga kunyalibali ngima ana atumiyete 1.4 million korani ga kombe kyo team yaba subati ye kuru Kisi Starlets ili timu yane yeah chianga jina naba urete ngakiyu na chibawa tapakabona ikina ikianga sana ikera mbachi do keep nje mbachi do kontebya imechando babugata timu tuko bakara aboba lakini rende nga kele sticker naba urete ngakiyu igo nkuminga ntubwate Minister of Sports iga county ito inki talent bune yunke karabata ko ikini ikana nje binafsi tingo bakini nje wekanyare number 2 Shabana na ademet ko abwatsia lakini anyorete binto mbili transparent ya ina maana arungu kwana unfortunately I say it as it is na ndara igungambo yona kwana lakini nanyo binto mbili transparent na ndinda giti ekero mitiko kola ruinda dak inda ete bintu byacha ga burunge kero muntu wanya naba promised ngo aiterande bikoro to byachicha na nende baego lakini okonyoranga nchiragatiga gu tinda accuse yonde na bekoro kananga urabonde mboye wisaine uranga encourage ntabe ngati ngende na barabu na Starlets yabu na boli tinga ntaire kubara nkibono tokobera abo ndoli kuboli haki yeito yoto atokana tuakira Mbia mano mheshimiwa. Yotole na mheshimiwa James Kenani kurasi bunge ya Kitutu, kurasi bunge ya Nyaribari Chache, tumaidi Kitutu. No, na sanjo yambuge tutu tole ga. Yambuge tutu tole. Nero rase studio okona wokwana monaintwe na ndini gakuliye kirugo kyobo jumbe asentunde ya kabiri. Iko mano nero tole nera rase studio nyoko bwate libulio. Anene mono abanyaribari Chache. Tomali bulio reno egere mbabulirye kwa niaba ya ino na alega iga airanirie ataraso
soka wanta wanta liko banyora bwangu iga ako sobe go chabura araso kirigo bono tomoko boli kwao egera tunyale ko batuku mubulia no tole live Facebook na Ndizi TV News na boigo YouTube no tole Ndizi TV News enamba SMS yo kutumera libolio nere erigabo ase TV yao bono mheshimiwa gwatwere iribya ande gwatebira maene asengenchorende to kungainireria asengencho to gukwana gento getari ekyo maene amangana yobokoreri ase bunge yake ya Nyaribari Chache ase kerengo kiemiaiga na kiora obokoreri borororo developments Namagenderero ase ensemeyo na kioro chere ase 100% kera irengora abaigoro yemie percentage na beo konga ko yorwa egare keninge yondo che yokorwa in this sense for example to kaegwa MTC echkwagacho ekairuga libeno ase akanyagitali ora tebenga ne dispensary lioga yalinko ruke umbu ase nyagitali ere na nere office ya Nyaribari Chache paka bono jana kwa gacho paka bono onyo wako ndo chike umu na wako e sign post nere ya gotire ire nchira igali e korokinga uchiga yagu no MTC ekale teyo haya dito ba ruseti e polytechnic ya Kisi to kwa national polytechnic ne bintu byarangina bire Nyaribari kairwa nyaguta ama ikinata betuwe ngakiyo nja 2,270,000 paka bono no nalinge igoro by the way no nalinge igoro egoro na wuli tinga ngai bone polytechnic polytechnic linga yagenda bakantinga eliemete malia mata no aga chire ngaya ni mitero hono kumia amagenderero kajiali isi ebango ngwakana tuli na ekero tu akandire bango kibasa kiriko cyabe kwamo ndeli cyato kolere mirimo inga ingo chikare ko kolere mirimo kibasa cyarwetu kera umetekero gwaitire enyagitali abana baho chikwegera bache kutorwali gwaitire polytechnic asaba kwegera asia maboko ekero bakoro sibintu ne ga studio ichilaiti echi bamaito na bakubika mache bamaito na bakubika chimesa bamaito karos bono igo bono waitire mirimo tiri gutoko abana baito wa technician singatinere ekona linge Kenya pipeline e company yemo yanga project wagonteringa toe chi plamba tolike maitena ligiti chi plamba Nyaribari Chache chikambura pe oyo mubwika naje konyora kurukio guru akere unga ya yanko enda lisko ya gusi akana tada ko yendo igo bono rengereria into ko yenderera na ende asukwe asamagenderero onye ntubwati abantu bakiri school so those two opportunities toire igo chire wasted a library na chagete 15 years ago ekonanga CDF paka wono tiraera iuna wate budget ya 18 million nero tua etwe na public works wono nyuete achire o 45 ko 47 million jana kohera you see amagendero nalense ase igarense ndabazo ko ya na ndono igore suppose okore gasi asa abantu bonse wikokorera abarogi imirimo wikokorera abayibi imirimo bonse nabaho lakini ekero gaba constituency kwa yanseme ye muyuka ndi kwa yetiga busaigo bona etwise nibuga ngiukagereta ebuna umwashimiwa Kenani yekwirira amagendera yatako ba complete o such project cyatigeru njera asoko lenga bikwane nuko aida nuko tamanya yanda wacha baraba batamanya tigere ande to acha baraba gambinga ase gwetani ne nyumba yeito ubu nyumba no bukale baswaime use gwaso mugambi otari yagacha
bono lirie kwa mubikire na lego chaka kuyagacha mete America ngora atara ndo na ko na arab kerondi rus na bonka na atara no nyangumbu chisene chinga na atara ile paka Australia na ikire umuntu kwa gubugambi wikorokie ingano mugambi ari so wate chimbo chuburai hero kwa kebikira bya sana na wate chimbo chuburai intoliko lero una to wate unga abandi bali to wate unga bi robere laini mwaseru mwatango wena ero mugambi oh no funa bobo gambi gaki yonto aida ntora manya obuye bobo gambi no buye bobo choro mugambi umbuya okay igo to koewa to aseru sing 200 na nje ngora basera ne by the way tindi kwanga nga igo ndo to atabanga igo to na babantu bakonyekire egintu kero no korobeli nga gochibosiona kito gochikomenya okay muna bono chikura nje chiera chigo ja koera tale tisa o sera kuonsi kwa elire inkito goja kuri we must see beyond that we got to ligo chibosionga na kito chikomenya abana baitu na kito chikobakini abangi na barago na chakiri ko banchinge njugite bagocha bandeinga mugambi ga kitokonye ntagete buna bono igoromba ntebeti ntagete korosi sabuni mete claro si sabuni ekine ntuye ko unchoro bugima bwaye ikera bono tali kuchukura sabuni yo na baka yo ngo chisiko abandi ebinte kabire yebyombe karabo wate byombe kabire ebyo nabo tuko bakonya bakini okay bia mono sana ntara kubuliri nde igoro ya barayi bande go tatwara chimbwa cy'uburayi okonyoranga bagwe isanike barabubuka abanyene kurengana naye basinyo gwikirania Namagenderero yagwanira to gukorerwa abananchi gwakwana igoro ya clanism nande Nyaribari at large ne manyekanete buna n'abantu babwato bunyumba onyenkenani no bwata abantu bawo bare ugukunoko banga naye bono uruche clanism yeye ne gutange toikirie chikura kirioganetie egere chigokonye go swabunge actually no ya tindi kolengeligo tata tansometi go nyumba tata galenge pastor Israel Kenani na vete president ya SDA church kusi na Mansai egento yo kante veti to nyuma botondo and tinyo metu botondo actually igo nyumba nje tinji manye na chimanye tebu yambo na chagu chigere karo kimwaka nya cha inga chinyumba njire enyumba yiwe kuruka ya batondo kuruma ko 63 uru na yachete na maene jana ko gamba agindali karo kina cha kukwana but asengi jo kwaboli na kwira ne ande no nyumba bakogera ikera chinyumba ichinene udoli ndi nyumba nkenero abantu ko bawo cha mungu akabachikura ikinege ntubwente korusyo twese n'abana banyasaye tuli tocho urumurai kubwatekana n'echimbu cyaye cyo tokolera imirimo umugambi uraturusi nsebu nabone nali bali kalindi bayime toerete yuro eroreka nerabe because it used to be number 1 inaga igausi bona karosta news paper wa kore survey nero babe komo elio so it's real things are not happening to be kore kana ya sebungeyo kwatebira no mwana abo bumo oyo kabero mo president utendeta mangana ye Adventist church iko totebe no mo kristole so kwatutumba yo mwaka gosa iko kwa cheta no nje nambwate mbuyo mwaka na bono igonde president ya Pastors Kids Kenya chapter yeah asa Kenya ngima ninche mbatenderete kai pa abana baba pastor okay mayitimba bwate obakongete obakongubu asobuyenge mayito ekero mugakara asumuchie abana nkwigwira bali ekero nginali babwata mashama make namene but bona sawa na pastor yokonyoranga especially ekero nakinete tata igalinge isiko ukurandi okay tali ndimo igalinge gocho to ikaransi oto
otosomera tworo ki Bible umuntu lingo tosomi Biblia mama so konyora twa gwancha mama uitanta tikira tata niskakali so onyora ngana ende saitan nere igapimete enyumba y'abarayi baba Kristo no esigiyengete esiyene but segeshikia onde koru upasta hizo ni Kenani tayo mnyeta chiba ikiaro okomenya chiba nkoleta kule obusuku no Siasa Namagenderero once nata so mititwensi amura waye bonse pimba wati degree abayisikina barabo muyisikina royo manero chibabere babwate degree na barabo na bandi mbase babwate chikosi hawa so mbuyato kineti ekaronta ite turaenda sumutimo komokasa semo inde studio tumanye koirana umanye kongiranira inga abarayi bande mbaro tumanyite banyorira se scandal gosa se chisaga getega asibara subotereneri kwara bero botereneri gocha sogo kurobo korali gocha se serikali ya Kenya kero kende kwenyorire ase saga onye kwenyore tena kikweru se tiaroro osonye tole nyora ngana kiora tigere abarayi bali babwatembo yokonyora ase chisaga kolende nongiraneria ekero tuiranire kurwa omutimo komoke aigase studio mwanchu muligereria ndaite turaenda mutimoko kero tukwirana ndogendere no mheshimiwa James Kenani oyokuriye kero kibo bunge kurwa se bunge Nyaribari Chache gotoke county ya Kisii ende na bogotonyora witera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News na wego YouTube na watule live gosonye kubwate ibuli asare nkuirana sentunde ya kabere nguchinde kuligereria amubuli ino gose bali magopongeza magopongeza wego ninchi kuligereria SMS chaini gotosuka nkuirana tole asegekeke kiribusio Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umuguzi ine aje no mwana siasa okoria ikirogo bono tibwe chanda eduka Kisii brands twachire angenaye enyorere ebintu biria organitia se campaign yago aiga aseduka ito ngo print tore chi t-shirts chi hoodie amaburi chi kobi chi banner chi reflector chi poster 3D signage chi lightbox boigo ngo kora tore vehicle branding gatia yande amange tibwe chanda kogendare no tore angenaye aiga somo chiobosongo ayegonsi pi niko yanyora aseri gori lya mubuko tustarere asamagacho a Uhuru Plaza ekoroba ya kabiri boigo nabogo twakira esimi ase namba 0727 026 368 gose 0724 297 565 Kisii Brands Creative Printing Solution. Obolemi nobonda numuru buryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda boigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi
twabere togotara imeyoro gongorwa gusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwe chimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baria gusi chiamate chiria chiaisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigerere yakonye tutare ndo mutimo kontwa gotebingo cyo no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigerere yabono tiganda koira mpaka situgo chigwesokera cyanga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro na nchende asoka na nje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinza isano na ibere nechidegeka 15 omurigereria asamangana yugo saseria nakorolekana komesete kigima busi bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero nakorolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa nagokorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoroisigwa chinchara chamagoko namaguru nakurusigwa lisangwa liririo mire na litali korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo nguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya kisi migori highway gosoba kiresime ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isato eyemo Palamax Executive Spa and Baba Ndizi TV Ubwansu Bwomogusi Mbiamano kigima omwanchi murigereria ogenderete gutubwatia kero turi no mweshimiwa oyo kurigie kirugo kyobo jumbe korwa Nyaribari Chache county ya Kisii talionde no mweshimiwa James Kenani oyo kwanira mangana mange iguru yobo korari namuboliri bolyo kurinde ngo cyale kuriraneria asegekeke kirubo syo mweshimiwa twarura sumutimoko ekero ndete kurabwata chi ujumbe amaboli alimo kumubolya gweterase namba yesimi eregabo ase TV yao narege go kolika gotebanga good morning Ndizi TV the aspiring MCA Fred Atika Jr. korwa eward ya Ibeno agoteba mweshimiwa akuje ground I witnessed akusaidia some students keep the spirit going mweshimiwa wish you the very best mbiamono sana uyo nigakuru kwa Fred Atika aspiring MCA korwa chinsemo cha Ibeno ward alafu na narega okulika gotebanga you are the only person in Nyaribari Chache we know Kenani Tosha ni mumanyi kutoka Kisii Central I think you know ward ya Kisii Central agotebanga mweshimiwa Kenani Tosha narega okulika agoteba Dennis Ogoti korwa Kisii Central agoteba Kenani Tosha ayo na mashabiki ya mweshimiwa nande narega otumire agoteba Ogech korwa eward ya Ichuni libolyo liane neri mugambi mbya mono asa magenderero watokorerete lakini ne lazima oegwe egeti kia okay akuboli lakini ne lazima oegwe egeti kia omonyene ne lazima oegwe libaga umanye gukora amagenderero asegeti kia nyanturago ali nyambera getinkero tutaragochora oyakubulinga ne lazima oegwe chinguru umanye kubakonya asegeti kia nyanturago nyambera getinkero roro gitaraera guikabono naki nandagotebanga getikia sports club imeyo muchie okisi mugambi getikia orabeke okay oya kubulinga ne lazima mugambi oegwe chinguru
umanya go ikubaikiraniria magendero na ndagoteba kwa bakorera magendera mange kurinde ne rasma na ndo oborai umanya ko bakonya asegeti Kenya nturagwa rinyambera akabulia mangana yebiti bonga gerete nkumwiraniriole asinge nchondoche oyo neribolia bolirie nga ne rasma nyore kirugo umanya ko gendera ko kora magendera lyo kora butambe gose yaya igo bono mwanchu buligiria tutugo magiga nkwenda ndasensemo ya Facebook na ronda aligereria ngambara bibatumire ujumbe bagopongeza umoroberio gose bagwateri bolio anene mono abamenyi ba Nyaribari Chache oyo no muntu inole megaiga na kindanetie morara mubulia amabulia umashimiwa tuchakirenga ne lazima oyewe chinguru umanya kogendera korwa amagendera lyo gendera gukorera abantu ba Nyaribari Chache yes yango tebinga muna wono muwekano egente kyabete ebisimambire lyari metwe Nyaribari Chache ebisime ibyo no aneke mugire koragasi ikagenda se serikali ya Japan embassy yabo Nairobi era pahira ngakwana na barabo ngatebe bimbia rosetu lakini bantu mbali kunyumache mutago nkonya biro siwa abantu banyora mache bakanga chiform ngachira ngataba kere gesima bialingi bitatu kero she committee yaye muichoria form weju mungiranirie nyira abantu ba Japan batiko baroseli bagaichuri form ngachira bakase Japan embassy egonaji kia Japan embassy wakamakombolia na ayo mujumbo Nyaribari Chache nkabakani yaye bagante maita machikaito taligo twali baga tokole egasi na muntu nde bwensi onye ndikwala ngo mujumbe ngente nkunyana na kialenge turu chigolende yaro kanene gutwale chingo now egeti Kenya nturago in particular ina aboleti CFO Chief Finance Officer as a Ministry of Sport kirango ngokaratere gas na barabu as a president ya federation umugusiyole akabeke budget egaetigwa egeti Kenya nturago kerosu kana nyanje te sports and by the way paka bonu ngwa kana mupira I enjoy it a lot bas kigaetigwa wana krogia etigwa achikonya ndimbawo implement ndimbawo chawo kolega siri ngoji kobolia ngatebu ngawono nga tuanyole report ko nyandrago inga emere mewicho korwaroro nemeao wata etukubika chilo coats there only nganyora lende ngawono I don't know. Nyarebe na kanite. Ivone nkilinga ya kinkirinde ndakole. Lakini na igungo ili mwaka nya cha sirete. Baada wetu nguchi kwali kuweke academy yaroro. So I hope asine kolekane. Lakini one ninche na lengo. Ngento na ngoja kole nikao. Okay. Tuisikobeka egeti kere world class facility. Standard ya world class chinse nabo chigoja kuruisiko asali ya kineli ukase byasara birabararo twagache pakase athletes village umuchi abantu bakuruisiko bakosoli chi sport barache barararo bamenyaroro ba train ba compete chibesa chiche gusi chibesa chiche Nyaribari in particular lakini rende birangeliana bikuwekana na abande igo nere nese eke oro murai igako raisi koegwa konyore asi oko igorire bibao byokoreta magenderero igo koiranirie ogechi kore wodi ya ichuni ali na atomo mwana entakana na nyoro tigali tenkali sa kore nyamwale mwana yo muisike
ganyo ita mangti 354 lakini ifisi ya mubuli Okay. akarangiriwa gochia precious blood rogoro abaibuli bayo bakakana yani bali muliendete bakaranga ase asagumba mbonyi skuru hiyo lakini skuru hiyo ningia ninye manyete na atari skuru cha Kenya ekona alingi Ministry of Education skuru ya okora bia sana bagateba yaya alingare tigasome ichunende bakanga like invoice like silingi 35 atakere wakana chiabulire tibi kisa tabona chialire ngamuri cheki nani kamwega aliane enterebe kamokoa manu ne skuru ali you know such kind of things igora bikore binge akero ole ne chinguru asante ndo chinara kumandera kuro majoge chache agoteba aye Kenani noisa inoborai nyasa kubwatesie utashinda kwa umbali ojo nigagukwana kurwa se bunge ngao kulinde ugosabira maya naro kulika Ndizi TV Victor kutoka Kiumbu uliza Honorable Kenani ana support nani governor thanks aigangu ikatole Victor kutoka Kiumbu ateteko manyanga ngo support ya subu governor kulinde karongo mnyoka nsemo ye mitandao walimo kuligelia kurwa Facebook na inutinda batika magiga ndo chinaro kurwa Innocent Oringo agoteba akurwa Kiumbu agoteba James Kenani na isaine Nyaribari Chache asante kwa kazi nzuri mheshimiwa keep it up Ashili Ademola agoteba timwenza kia twagokire asokoleto mheshimiwa Kenani Montebeli na isaine na endelee nere ryogo lya Nyaribari Chache umurayoyo noyo seito ntomo itabete tigagende motwe ninje evasocha matata asante sana Lightred Oyari agoteba hello ni coach Oyori of Gusii Starlets timweli gwateba agoteba tell Honorable Mr. Kenani thanks for the good work he is doing for Gusii Starlets and we fully support him in his journey to be MP. Asante sana oyene kiria maenengo support ile timu ya Gusii Starlet. Bono omashimiwa takaroto gusuka motwe Nyaribari Chache ne ntambe ne bwate chiwodi sano ne monto bwate ibino Kiogoro Kisi Central to bwate bubaracho amo ne chinde kwa naki kwa bekiremero bule kwa nakyanga wekereira abantu ababonsi egerekero konyora chikuro chiawo chisoye kabwe kama warate miro bwetana na gusemero buliki obwate aso kweralia ayo monyena asichigodi echichonsi sano ne machiko Rosia Nyaribari Chache libuli neligiara kinisa kulia nelia yona atebili babande strategy ane bara sikoye kobya okay bose ba improve ambuye okay lakini kwa temero kwenye mugani alende Nyaribari Chache tupeke wono nsukenza ero ninta alitekere word na yora baskoye kon igera bege kon actually isigutukange word ni rasichi sana mugwa kwana ntana kuruka Nyaribari Chache ningale okay kale ningale mono yalenge lakini bantu mbalenge bangi buna bale bono sunagia kara yaba netu now kere word na chire lakini asinale ntaraika committee ane to royureti ochakira echume yegocha ngota no in fact ali echume yegocha ochakire echume twaro siri list ya setutana kogenda togendo onto taetorekana na maene bananchi na bagote ekene bagote bankwana goja sita inchuo to sabe chikura nduwate kura yao inchuo to sabe to ko so a message ngona ko nyorande na ngona ko yikira ninde mete sometimes thing ndigo ekogera to irangora kore banga muno gocha ko ndo linde to onye ndirikale mbora to ankora angilinga nikabwate musanga nasigita abantu bachichako kwa mwabako na hende kikialingikia bali balingi ko buna chikura balingi karansamo kero yo mwe guli bagukwana rero ndiru karansamo kero monta ko enda gubika ko bwaye so
nkoirere nga kientambe go kave constituency ngimara kinindengere tinga guika omugani ero akara singe binyoro mahali no chikura chiro mheshimiwa. Yes. Alafu rende bono twasimunya sawa kubwerere waikaranzire kuroge kyo bobonge Nyaribari Chache totebya ngo amatuka amatangani emie ya monaro monarite goteba timethia na amatangani chimibere kurende emie ya monaro konyoranga my first 100 days twango chi priority chirioro chingaba abanyaribari Chache bagwenerete kora sukulikerwa litangani gento kerito goteba nga agent for the first 100 days. Number 1 abanyaribari Chache mate wiko chake kuru nyumba. Na in this sense tali yani nyumba yemu munyaribari emine tinga awa nkonyire ikekero gekyo bikarende ndos committee cyane batokeim kera no bagera na iko na bali bakumbwatsi tali committee cyoka ekyana ndana bakurense mante mheshimiwa atinde neireke etc igo abu we kandigelinga na kitojo okorega sina barabwamo na iga siego chaka those first 100 days according to me okorora kwane egende getangani we kandara lilia abakuru kuchintakana na baburaka kera arangi gokonyora bakwamete arangi gokonyora nwane nyumba bamenyete yegutwa arangi yokonyora ngano ne chif mbabwati kana kumaite ngonyo gutagete abantu bakorumire mase constituency yao afya yabo wikebengia onye mbabwati afya ingiane guikutwa ari nyumba ingie tari gutwere na malire na byo cyokolia none cyumbu na byo cyokoli etc. So chintakana awaburaka uni chapter take it very seriously in my life for when they okonyo na unya saje tukuliye taje tukuliye bali bana nyete chipales ekinege ntege tangani mendo yakabere ina kito kuliya emeremu ostoro si environment toro sirivaga abana baito bakore emirimo a problem era Kenya ngima bono no utanyole ki abana baito basomire bakurio skuru no nyambali batigirite njera ikibagokora onye mbabu atikibagokora ono walifu tanza kuingia ikiara muntu takuraranja na mimi nararencha lero lakini angitakuraranja wekalingana kingokora nyole ndukubekanda so na ndimire moyonsi talinga no bishigo toka serikali ni bwate chi program youth fund nero ono lenda barai baito mbali gutworokia asikali no anu na kitoko apply na kitoko enyora na kitoko itumia ninyo yotengo rangelia Kenya Industrial Estates lina link CDF ngabachika paka keumbu bagaja gosomia abana na baiboli amangana yo okole biasara ikinege ndokere strategic the sense that nga kwa moire chinguru cyo okora cyo okole mirimo kwa mwemba empowered kwa moire chinguru ekiagara talinga wiko tutware chi factory chi nene ndi limire mimanyo gutoka na gutoka bwatia a model ya boindi boindi wataite cottage industries na wana alinyosia abangi namba kitobagante biki wataite okora ngaba bwati abangi namba lebante beti galia nyaguta ikibataite okora na bwaseti bago chaka kuri biasara byabo buka kidogo abantu banyore ikibagokora buna bago te bige songo idle minds au no devil's workshop no saitani yakobera lakini ekero umuntu awatega cyakora ibirengere lyo mbiriko na korengere lyo usalia
ebirengeri bikorengeri obwagachi iga abana baitu na kigente kenene kabisa gichanete kenyingimo na gusiga amuna nyasato sisiniti atoete mbura nilira baligia nabo tukuligia mirimo. Mbia mono sana mheshimiwa aso outline chi priority chiricha ora akorera abanyaribari kulende ene strategy y'abanasiasa gosabarai akonyoranga nabo kwana kigimanga ningikira nieke kulende ekero nyasago konyire gosigwa soire kirogo ebintu bya bae tofauti konyoranga magenderari tali goikiranirwa yara beire ekororekana asabarai yabange nkie ko munyaribari chache ararora sekenani anyare kubaga kwegena ngamaene genteke gwate biro mheshimiwa ekina maene na kitura anyare kuba togo tukwegene asenge nchongora tole promise chinkuru guchire lakini gochakira bono na ngoro serikali anene gutrimbuka akonyaranga bintu bingi mbere ikiraniwa bali bamanyite Nyaribari Chache no bali bamanyite kabisa ya isikya Nyaribari Chache mbamanyite nga Kenani ukwane genda tali wakora na Kenani ukwane genda tali ukirania igo nabonko bashwa nango batay kende yonse gukwana wetera chinguru cya Nyasaye wikange ikirani ekera timbuli tindengereti elietali analimukereri guguru igonta geto ubuya wa Nyasaye bororeka asigasiane na ninyegene tenga with God nothing is impossible. Asante. Karatu gusuka mutwe gwakwana mangana y'echintakana n'abaswate baboraka no kuligeria abasae batabwati mirimo abara amubaro oro monge kigima kurende engana yobo chenurende ningana yobulimi ngakero guche koye handle mangana ya afya gose chinyagitari une yugwatabe kwa mete KMTC eliega kwa mete somewhere amona mangana no yene chisemi na kichiro chugo chigo chikora. I think you know I think the deputy governor Korea Kurwasike Makiodiam Agwasende Muskemonda na chagiti primary school ya abana baisike ere boarding ntubwati Nyaribari Chache ikiara tokonyora chi boarding school ochi okora buya kuwa day schools Ui katoligerie abana ararangiria abarimu ba primary twakwana na barabo inga nintagire to mukiri ki standard chi school chitu chi mukiri rigoro abana baeta bagenda chi school chingia eyune ui kabongo mete igera tobate stakeholders bane abana be school abarimu be school na abayibuli na nento wate esirikali aba bana igekero kolega siamo kisukuru chiwe kyaba kena nyorete gusiga ke experience kyane bona economic ministry education na lina kwa nakale na itana nete kenyingima nkaba kisukuru na chiwe kolega ali asokonyora kisukuru chiko korabia yokonyoro abayibuli ibaberete skude yuange bakorangere kubachicha n'abarimu bose pi beruete bakonye skuru ono nka seito usi mbanjigete nga omogeni Kisi primary school nkagendo ngara abantu rutu parents day ngachikuligeria abana ngachikuligeria abayibuli baro ngakuminga abayibuli aba akabwate karu muyibuli akabwata abana 30 boye because mbali gocha na ndi bona muna batali gocha mbali kumanyime chandere school na no umwana atali kumanya nga isego segna na mu WhatsApp ekero muyibuli kabisa WhatsApp umwana na nda gukwa n'abalimu umanyime chando umwana abwate iko wawe ikakonyo umwana uyu ti school chichi ku perform ya so na ndeyemo uikatoli ngencho tokoleta abayibuli n'abalimu amo
Ngawonko barangiria woche chi meeting chiane. Ndebe nga intete esukuru yetonjole. Thoroughly guru. So that's very important. Wako anegoro echinyagitari. Chinyagitari function njabete devolve mbora. Woche isiko. Egasi era ono wekero anu kuruguru kabisa. Ekiara. Okay. Chi scandal chirito korra igoro ya maliogo. Alina maliogo agolire ne chibesa chito. Obuibi obukurumina aba n'ebintu byasobarura paka ama yoga ndatigara tawo kinarugwa achaba agota ayara chinguru atugutwa. Echinebes chibesa chitu cyatugutu yokorororo wikatosirie okurume nari unabwa ruetaroro wachire bwa soirensa as a county Igono chigotema gukuri biyumba kugosinyo kwana. Yes. Okay, nara okuru kwa Justin agoteba. I know it is difficult to cover all constituency. What do you plan for the youth and boda sector? Mheshimiwa, we love you. Justin yakubuli boda sector amona basai. Kaki egendegero na kumiri. Ebinde byonso medo na bitachi. In this sense. Abana bakembu mbabere ono bani usempata to bagaja sinde bande bagulire pigipigi bande barangiri abamwabo babere group basangereri chiba self sarasini batagete nchikoba mogeri wesiko bagulire pigipigi ende gangu nenkoro ngate abatoto epigipigi moko gora irenga bagante 75,000. Okay. Ngagenda ngabogulia cheki ngalike cheki ya 75,000. Ngabana abaire pigipigi bono gende muri yo mwao achiko mogen wesiko chipigi mutu ali irenga isato ego nkabera ni yana ikine ndana akorete no wuli president ya Jared nere president ya Kisii County na rolingo yo masa wachite wonsabe pigipigi. Okay. That's how it worked. Gai kanchira watemba tegete kebanda mbirango batwirere nkaba rosili banda bibere. So no nja akiritagu ende bono ni maitenga county njaba konya engencho vago changira na bono ne county nero na yuipimba chitu bakagambi ngenjogete bakola chipipi on credit to mwali bakana so ine ngencha yemo lakini na woto wekana samo totebe how we can improve it. Okay. Yeah. Thank you very much. Mwanchu muligereria nindoche amabolio nagendrete kuboli wagaiga wetra sechi SMS bona karo chinsa chikali uchikoera nali amabolio akoba mangi na nali mjadala okobo mwansu ngwateba igoro ya Azimio la Umoja ngaya yuare candidate ye kiama kia UDM kuro Nyaribari Chache nkwanya ore ticket no nyebwate mufuko kulinde ebyama nebinge bire anda Azimio la Umoja nande nindene kene kuro Nyaribari Chache mbaro bakubuli kuro ase byama biribire ase mwavuli o Azimio la Umoja ukagerete nga abaiga mbahinde mbaswana nenaya ko konyora chikura chinyinge chirioganitie kuro ase constituency yeyo no ekero muntu ko lichikura na igata hita abuwi inche ndabatebi nga kamuranje mbwatisi ndara kolega Nyaribari Chache myaka 5 more unango kolega enderende tobwaterane ikera muntu omo takonyara bwika unaba useba bateba ngube modeli kwera ngombe roche tisu kubwaterana na usite kwanza nkolenga libono usuna nkorora tindi bobe mono buyande waiso kumbwarsi akega na muto kira towaye na abachikire inga gutwanjite Azimio yontu anjite ko bahamu tigatubwaterane toena namabaga tuli guchukura cyo murembe
abanya usije tebe kwa mboleti goro ye governor ngani ngo supported ena neli boli naro rija korwa nyasimi goteba igoro ya mangana clanism is a dirty game kulenda otebire nga yego kubulia koro ODM no ne candidate ya ODM kisi naro rokoro ODM no nyale ko support publicly go saye ningo go support ya samangana ya yobo governor county ya Kisii kulenda kolengana nere agoteba Kenani, you're a good leader, a good luck. Good luck. Thank you very much for those best wishes. I think senje omanye tenga ekura ngentu kya wisi. Na wanda tebe nga nyale bengo support onyara na ko gechi. Kurwa asodium tuwate muskarati. Tuwate muske monda ne deputy yaye. Tuwate Musconyunka, une senator, na the women rep. Tera very clear. Mbaliwanjete Donya, mbaliwanjete Janet, na band. I think nyasa na to bongo twese. Mundu ocho yuta gite. Bora ibraro bora president na role omonere Barbara ile go chale ramatanga so yuminta sanyo mina sirete go chale era na bakali go ralia na bandere na muwati tiyo alafu na ende ngo na chasi nini ngo support yole 6 piece eyiganga esuti anya Jubilee anya no DM ngo support yule ngani yo wose ayana kikorenga ni birengera bibya I think the party na wanda atewe ngo support 6 piece I think the party nje na ngolengereria na vera isi no kolega asie karmo mwens mo wate party yemo akarombo ate party chire mixed up na moras go clash moras go tuomana lakini tabana nchi wachora lakini naende nyolenga atali ODM yo kero sati azimio ona igakaro maybe support 6 piece ababande na baro bachire korekananga igotole isikake asengiche bya mane binge wetanya 20 biro sati abomo wazimio la umoja kolende ebyo ni birengera bya wonga kero monto tigaye golibaga achore yuli aganetie nara okolika goteba Ndizi TV bwakire bya tebyo mheshimiwa Nyaribari Chache ntubwati mujumbe nande twamuganirie amaya ase abacholi bonene buli bosio na naraiga uyu Charles agoteba korwa ichuni agoteba tebyo mheshimiwa aligiririe byombe birekera ekenyoro egere na intwe tokonye kembia mono sana naraiga kulika honorable Kenani chibese serikali yakwa omheshimiwa chigokora chigosolikira umwaka nga ichigocha ekiagera tichiri gotumeka nigo chigo sirera asemebuko y'abantu gete naende nnakia serikali etali ochibwatia ase chigochia oyo musanga ya korwa chinsemo matongo bo chiugembo ere concern yae ne batali omumenyo Nyaribari Chache igakwana buno mwaki ekura agotebanga chibasa chichigosoli ngukulira chire asemebuko kwanyoranga mangana y'echigosoli airanire magega kaichibasa chigochia nande chitali kubwateriwa liboli ni ya sana kero mo Kenya wende ko boli ekiara chibasi cho ne taxi to kurwa abangiri to kurwa wende ko ira ne to kolere emere mu na to tagite I think ngaki ya ikire unokorra kwa nikole aba Kenya wende ko boli haki yao ego to kugentonga kiavera sigete omane ko nga we shall leave no stone unturned kira na magena yego ikonchora kuligege ntiki matuko makego abantu bebire life yago as usual abina magoso uyikatobolie kabisa to singere uno yo minto oralete anyona ali ngusingere rigento paka amachibu atoke
una togende to gukurumi ubu wono bura support abantu abake abantu abange naende nabo abananchi naende nabo bakonyora kigasi kibesase ebigari ebinge batigari busa guika tochae kuburia kuru nyumba nka kuru factory kuru county council kuru municipality tochae kuburia usawa na haki itendeke kwa wananchi. Mende na wakalime kana rochi mwane visini ni bibogole chi flag wade haki yetu egente kyoke wende ko so apa kasa abantu ntu abanene tuli haki yetu ndo koreyo ntega korube twakira ego tugukira twabugekanira bari baiba. Okay, watch na ino abantu be media talk about compromised tawo tupengo no musanyi one what and what not tebya muko maite murukire serikali ya kane fourth estate ikera mu wade chinguru to teba aswago sire abana inchi batawa gutayo gwanchirere konde gutayo exactly na kito gukora buna Ndizi TV aiga nturi kwebereria asinga njabuna abana inchi ntukwebereria umuntu oyomo against abantu abange kirubuche abantu mbyamashimiwa asoko gendera kuiraniria maburi amayakigima ndoche Finlay momanyi korwanya maya omolo shop no murugyo ye purity agoteba bwakiribya arafu naende abasa embaroro baraga nikubolinga inki omweshimiwa Kenani basokera abange batali gutigira abasa na intu nindu tuachire nguvu mpya egere togendere asenginjokero kendero ora beira soborai ando ora rurobo koreli buna James Kenani na intu abasa erende tosoya na intu toibere tobwati chimbwa na mara ne chimbaratero chiri cha James Kenani mbiabolire I approve of what he's saying. Now to went to go together. Now, I tell mutir. According to me, go sekora kana una bono to Nyaribari Chache. No mo sai to the last time. Okay. No mo sai think como compare niggas nya cha koleta. Not at all. Either go to go como aba sai, go se to go como sai. Bachi kuchaka kuyaga chambara to experience barama na ande ekibusingo kwa nturi ngasaba akabali indombiri gusarika na mbona no toraligereria mugako ito kibaki narara uri no mugako lenge na wango te about the confidence and intalivo contradict myself inga asia kora ningi abasa ebono ekarwaso ete na nuruchu Kenya igero on the edge abasa eboto right lakini kibaki ekarato right Kenya njalinge njabiteranete wone gebiteranete kabisa tusabenya sai tokonyeke lakini itemini ngabaga kabuka bagambe ekroto wate blend egoto mix it eko tore team wotwensi na bono mondo na chakro bo MCA atire rende by the time I very myaka nara tore experience atugambira be governor mbobe on simbia baka ngalenda lo saibuka bono inture twakoraki ibonga mochamo na gusira na rio mogoranga gagenda teringa ngabaga kabono gusinga muratikara isiko ninu mokuba orokereri chinjira ekera bachikoba generation ya matuka gocha mambe ibolindi nakuboletie karo twale kuchira umutimo kwasenga nchongumanya wanga chinzi chinzo chia minyokire ande ndochenga ngochitoli gokolira gabo kulinde kwana kwenyora se gosesaga gose scandal ekaro kwa beira sobo koreriga onyo kwenyora tekero kende ngakikweru setiarro na ndinkiora kwa nirigoro yengane asege sikia nindo chenga atinda atwara scandal na ende record yane in public office ya very ngia throughout in this sense kona chitenduru kona linge anda Nyanza province
nduru wale Nyanza province. Okay. Go tu arangire tuwe uche province tiskuru chons abantu mbabiri batenene tiwe. Nchono yomo na Sister Margaret. Olenge principal headmistress ya Nyabururu Girls. Tubatenene ubabere tawatabunga aba na budu ebitao byabo byetibesa bya balance ebitao byabo byabire mbatu myetibesa bobe to akiru chinkobi aya kurwa ule ninjete nga soa ministry education na senate nileta alinkuru kwa Kenya Education Staff Institute ya linga ali Kenyatta University na aro na set record ingia no scandal scandal asete neurogete akaro na retire Kenya Pipeline wakatenge bintu mbire igana nchengate mbora nche ionkwa na ikaranse board ukera mtu akatwali ntokoro executive chairman na ande kumata wakata board chairman bono mbaru city executive chairman uli nko ko yando bisikira lituko inche yona nkabe board chairman oko yando mara at least kere quarter mwatwali meeting unless ni mwati ngete mawakara mwatwali meeting chinga now ama kutanara asirete ande ndonkere chipambu gete bata etkogora mke karona atete koligere linkanga mba chite bagati mwakanya cha engo mugushiwe yomino ngosaliale nkagenda lindo obisi togamba nere ngamateyo kintu kyankorekana agante bya tata na mbora no mwana mu pastori muna kwana chitiki na mbyo na chete iwe gwatege tobo ene no bwasi uko asenga ni jo gwatete ko ebereka gose ko agante binga totagetie karoli yuko retire kali nyumba abantu ba chiguo saa 9 ngaliri kwa renge Kenya Pipeline so tinjo bona arangete magazeti ngarangire magazeti Nairobi ngabatebya unde wensi ubwate libolia kombolia tigamboli ngateba nonya parliament ngachika inate beta mangano di parliament indangeli woche commission yino mumbolia maswali bakanyoranje tibwate kende asante yamwana integrity issues mwanchu muligire ko rasonere Kenani Ajoni gabwate tika santo mwashimiwa Kisi Central mnabo baracho wards notakero ikoro no asengencho chinga kinebiro chideka chetirni komina ya mo chinsi sato chabono mambia asengencho morobleto na rito gukora chinsi sato sorry akini bono na ndetu getani wone producer wantenga chinga kiche ikirega kitebyo mwashimiwa kwane ngana ya iyo mwelyo akwane amona abanyaribari chache abatebye ngana ya iyo mwelyo agera tokore ko baligireti cyari abagusiba minto litanga ndiga nkwane ndiga gusiyengima eyonta gete ase ngobasarora kamoranje to akechikura chomorembe ndoramana akana omorembe bwoka na ende kero monta yaguli bagakwane kisera chiaye tuwanja tokoro wanja kwanya saye tumwakire chikura intumana nduna abana abamo abanyali bali iwo chinsa chiaye moroje nitaete koroyeke na ende nimbwate manyi ndakole keroyeke paka mukuminga nkiagara to tama chorete lia boli 3 tangani elina bolitie tayari mwaro de na beta na mbebere Kenya kumubate ansa na kigende gyonse kego cha Namagenderero se constituency ile ko constituency development fund CDF aguno Namagenderero akuruira ni manyita manganayo naro na somete igazi kuno ya somete nande ni njena abana bana na kini ruon moko ngali wagamba kolre chinta kana chanya liwali aburo kabanya liwali
aba Nyaribari wa minto moko ngali wa amba kole myaka 5 mari munango kora na ba challenge ri uboro kana sabiro koiga tali uko na chirere komosi Bwadisi tarehe 9 mwezi wa 8